Kua rongo ake tātou kāre a Ngāti Whātua mō te pōwhiri i te hunga haina i te whakaaetanga TPP. Nō reira koira hei kaupapa kōrero tuatahi mā māua ko Hone Harawira, kaiārahi o te Rōpū Mana. Hone, tēnā koe. Kia ora rā, kia ora rā. Nā, ahakoa te whakahē a te nuinga ki, ki te whakaaetanga nei, kei te kakī māro tonu a te Pirimia John Key ka haere tonu te hainatanga, he ao whakaaro? Tuatahi me mihi atu ki ōku whanaunga o Ngāti Whātua ki Ōrākei e hanga nei i tērā kaupapa, he kaupapa rangatira tērā. Tū atu, ko wai te tangata e hari ana te kite i te hainatanga o tētahi kawenata tāhae i ngā wawata o ōna mokopuna? Ehara ko koe, ehara ko au. Nā, ko koe tonu tētahi e whakahaeretia ana i tētahi o ngā porotēhi hīkoi. Ā, tēnā kōrero mai mō tērā. Ā, mai Te Rerenga Wairua ki Kaitaia, mai Kaitaia ki Kawakawa, tae atu ki Whangarei, ki Tamaki nei a te rā tuawhā hoki atu ki Waitangi, te kawe atu i tēnei kaupapa o te TPPA ki mua i te aroaro o te nuinga kia mōhio ai rātou me pēhera te hohonutanga o te riri o te ao Māori ki tēnei kaupapa. Nā, i puta ake ētahi kōrero hou i te Minita Aorere a Todd McClay ā, mō te take nei, e mea ana ka whai hua te ao ohanga Māori i tēnei whakaaetanga. Ā, kei te whakaae koe? Mena, mena he painga kei roto, he aha te take e kore te Kāwanatanga e whakaae kia tirohia te Māori kotahi ki tēnei kawenata i mua noa atu o tōna hainatanga? He aha te take horekau he Māori kotahi e tautoko ana i te kōrero a te Minita nei? Te take e teka ana te Minita, e kōrero ana ia mō te hokona atu o ā tātou whenua, o ā tātou ngahere, engari mō te oranga o ā tātou tamariki mokopuna, e kāo. E hoa, he aha ō whakaaro, he aha e kāre te kāwanatanga i te whakarongo mai ki te iwi Māori, ki ō whakaaro? Mai rānō tērā, e hoa, mai rānō tērā. Engari, tu atu i tērā, e tika ana kia tū kotahi mātou i runga i tēnei whakaaro, kia rongohia i ngā kōrero a Ngāpuhi, a Ngāti Whātua, a Tainui, a Ngāti Kahungunu me wērā atu e mea ana kia kaua mātou e tautoko i te kawenata tāhae wā tātou rawa. Me te mea e whakahē ana nā, nā rōpū katoa, nā rōpū tōrangapū, pēnei i a Reipa, i te Pāti Māori, i a koutou, i te rōpū Kākāriki. Pēhea ō whakaaro ki tēnei tū whakahē a wēnei rōpū? Ā, ā te rā tuawhā ka kitea mēnā ko wai e kōrero pahupahu noa iho, ko wai e te, e kōrero tika ana. Haere mai koutou katoa ki te Tiriti o, o te Kuini i Tāmaki nei, ā taua wā ka hīkoi te motu kia mōhio ai ngā tangata hainatia ana me pēhea rā te nui o te whakakahoretanga o tēnei o ngā motu. Kua tau ko te rā haina i tēnei whakaaetana e rua rā i mua tonu i te rā o Waitangi. Āe. Ki ō whakaaro ka pēhea rā te wairua o te hunga i Te Tai Tokerau ki te haere atu te kāwanatanga ki reira? I tēnei wā mōhio ana au hangariri ana te iwi. Kua karanga a Kīngi i tētahi hui kia, kia hui kotahi a Ngāpuhi a te rā tuarua kia mōhio ai mēnā ka pōhiri, kāore rānei i te, i te pirimia a taua rā. Mēnā e kāore, ka pai ki au, mēnā e, mēnā e whakaae ana, ka pai hoki. Kia uru mai au ki roto kia mōhio ai he aha pū te kaha o te riri. Nō reira, pēnā, koinei pea te rā Waitangi me haere atu au ki te kite i a koutou e porotēhi ana. I a koe anō hoki e hoa, i a tātou katoa. E mea ana koe. Tēnā, whakamārama mai i tēnei mētara ki kaupapa kē atu ināianei, tēnei mētara e mau ana ki tō kakī. Ā, hoino, he tohu tēnei, he tohu tēnei hei whakarangatira i ngā mahi a ngā kaiwhakahaere, ngā mahi a ngā kaihoe, ngā mahi a ngā whānau tautoko i tēnei kaupapa o Waka Ama hei oranga tinana, oranga wairua mō tātou katoa, hako ko wai, hako nō hea. E taku rangatira, tēnā koe kua pito te wā ki a tāua i āianei. Kia ora rā. Hone Harawira tērā, ā, kaiārahi te rōpū Mana.